malungil tasil silmora. Tiguk mo sabihin ito ni Ilmertial Togobit sa program na Kausischakl. Ela afternoon matmerong mamal mo sa mamamal. El gester ka mamara adra PNOC. Kina matingin was ya blur bela. Ela al mo ngotru mo with the time the joiner of Pacific Games. Mang afrang mo mla aderngi nga kamang natal ka aderngi tia turume with the rakram la memol mere lang amal tola dam la memberi. Yes. Mang beso akal invited tirgal memo sabil smodil mo adem belaw rogil wase ngara teletel tia lomra la borngi tirgal ngal belaw e direct tung wate alle do bedemo kertile do urenga sulil la tianga 15 days el temira sta madastalada da moitur mo ambasador ablur belaw la tokora sports baktingun mo di nga kaman mamadar ko mi rogo e manuel kamar ka frank ma baklai Iba ikut si olgi oleh kau kau ada dari tiar rogil kelak dole del mora blura solo mona ilan olgi oleh kau. Mam sulang labora itu solo mereka Baklai direk sekretari China National Olympic Committee ma rebek ladel mosabil loreng se satial talk show kasus labora itu mereka sulela sekretari China kita Baklai mosel Tobda que el pabellón era en Osil le shogara shotara adra leadership rigid no se ve la tanga el presidente que de Sloan Wipch Junior ruptero bugul bela ara claim larngi al dia ruptero el bira galulao ser sus mar adrit sama tigal sali del ambasador sa egal belun al belao el blay ma gire li seguido no gora ul bon meeting e direng sa gel el adrir ma ulungulit tigal mutri rigid Maru bugul belar era bolo dol drok kertigal ngelgeda mortel kayunga dar akhlogora belura Solomon Islands tianga 17 del Pacific Games omura November 19 omura December 3 de ngaria nine el sports for the participate el romura bala archery marutra athletics ma basketball beach volleyball ma table tennis judo ma omius kanu ilo semba ma direk lo mengigai omingi del de ania ogama tewid el sal ogama tewid el dil lom tergid el mo total en ogoti bata tewal ngeda amomra el mortal athletes el mortal gid el klaima da gol tomomra era ogedel uriol como se akluga ma aratu etin clock Abro lila ngarap me del leim sigang tadi ngarbela sono mamal mora Solomon Islands. Dia non-stop. Yeah. So flight yang mergong egel goma gairo lo terkleta lo mraile ora idunga lungut bokla sekretari China National Olympic Committee Baklai Temengil mong Adilungil basule sate elel bol sauda gil goma gairo msodel bol mutra omelail garm orusi gedel melail ad portial Ya goma msaule Baklai olgi ule gorgo malungil silsel marbek adro goe mar adra TMC mal masulara telti alwuk nasaba amal me wa isra bek adra atetelel ma umro lela timpalal mral wa gil lugoya President Kyota ngarinya tagagi del nine team Pacific Games rahon yara malno sab edal ngua selskogira Solomon Airlines selskogira belura Solomon memlari del mora a game din swadra ay selwasia timpala direct el seltal oral en giral ngarinya other hospital lo banger dokta ma physio malungi larungu del wasia Ministry of Health, of course, Office President, Tiarogil Government, Loyaga, Olbira Galulaw, Marbek Adamal, they all support Team Palau. Ministry of Health, ang aringi Dr. Chun, Rafael, Dr. Rachel Arurang, Obangama Malmora, Igagidale Pacific Games, ya Physio Gidra Jason Nolan, Kalbe Esel Physio Dirungulbay Miss. Obangela team el mong ya de sisil time direct kal ngaringi Pacific Games diwaya Micronesian Games el ngaringi games at direct lo lingi taigal bulul wase
so mutangar ngi certified al ambay the certified al officials el melol nga seoleng atara rele da direct lol nga sekra dura adra klol gu goya ga yel gu sabil subra officials ra klol mangaringia a Judy Otto a certified the technical official ra swimming mangmaral mo wan ra official ra swimming manggele Charlie Ellis they were all started a Micronesian Games idire kal mo part ra tamlan ngitel mel wa selo bangela team el marail el mol tiga selebo tu mo kelo banter officials hindi to officiate a games gu kol nga sera atial Pacific Games ela lira talgib el batogar adal mong so mo badula ngara 5,000 el athletes sa mol emlamo include Australia ma New Zealand mlango sa ekla Pacific Games sa seldo mesenging mol mo dulasing Oceania Games dengan ngayel Pan American Games ma Asian Games ela tegi del Pacific Games mlamo talgibal ngarba ba Oceania ra oy leng mlambo qualification a baby ra sports mora Paris awa Olympic Games waya archery ma bato legal competition el boringa level ringa mlambo ngarba beleng mamaskida sel competition el mora qualifying el mora Olympic Games ang aringira next year Paris July just right before a Micronesian Games seguida tetelela atial team ra Pacific Games el alir kadamle aigel sports ngia kwadogat gibel masisi ringia awayawa wrestling yakyu ma softball aigel gal ngaringir el al Pacific Games so ayakyu adegal ngaringil all the other North Pacific ma Fiji ma American Samoa ngara baseball oh I say ingirel ngaringi 6 el balul participate ra one sports event enga moringi seguir el sports program ra so wrestling adia kamarwa softball adia kamarwa aigagi dele yakyu di ngaringi wa indoor volleyball ndi kidamle apple mora beach volleyball ma aigagi dele 3-on-3 program ra basketball so we're sending a 3-on-3 Pacific Games ma beach volleyball mora Pacific Games elara yeah agay kita soal dio ay se direct dio ay se lo hacen petok tirigal el asel team ra management team a chef de mission ra ngel ngia ko ongar ara team mlamo ulungar ara team direct last year Alonso Moses ngani tirigal management team el top da obis a Marcy Andrew ma ngagi dere Kenny tirigal gidel tokta ma Stephanie ngir oime a part ra management team ra Team Palau and then direct safeguarding officer nambugiral nga safeguarding officer selber nga concerns ra athletes ra kuk dia kan necessarily tokora program tiwal there nga adal sa irel kuk o ay singi but we'll be there kaman officers ra NOC ang arsel dire ya archery dia kara Micronesian Games and nga ngira Pacific Games qualifying point el mora Paris Olympic Games maldutigel ngalgeda archery amlora Taiwan al 1 month adra Taiwan amle mlangingel director general administration of sports ra government ta Taiwan amlartier sera Bilao Games mangol nga sergi dalwa seng makarang adakay nga sera ko kirela sports training mangaringia rangal ka archery amlar sedir kamnera last week marangal ka swimming amlong yang aringi amle coach ra judo Asian gold medalist in Nartiang adra Taiwan emlaringin gel weightlifter gold medalist ra Olympic Games Nartiang edire kamera klugol mle train ra ngal garbelaw endi mara klugol mara Taiwan ikama mara klugol mara Solomon Islands mangmal bato ka program elal mara madomesra arangal getamle bato ka competition el bloringi in the lead up mara Pacific Games Isel the return ma Pacific Games ang nga competition na December ma January all the way mo Micronesian Games lagi kita bira sports a qualify mora Paris Olympic Games egi dam na start the pick up ra kuk matmokra team el mora Micronesian Games el sel mo to klol team nga softball ma indoor volleyball ma basketball so it's a bigger team
Yalang yang it's 94. Ya team Palau Micronesian Games is about maybe 250 mamrara next year. Yeah. Ako mas Frank Baklai. Tingin most important el tialomral tigal athletes. Madilungi kami don't clear. Okay. Ako mas they've been practicing for a long time. They should be recognized in some way. Ako mas tialist tialungi kami edo iwang clear ma sports el adrengi. Mang altatuk ngari adra blirir marse lirir ngarge will support the team round the Sweden ma ati alterogil triple lang ngargi. Okay. Malsum di ungil yang kagora ungil otor ngari makamong ungil ang critical ngargi. Halek tunggu. Atau Ursel Archery. Ngaria Brandon Bauso Giramur. Edward Koenig. Christopher Ongrum. Zina Kulyalang Rungulbay. Mabel Vira Kiari Gazuma. Celebor Athletics, Rurt, Sydney Baklai Francisco, Christina Rose Wicker, Ignacio Bradford Blaruk, TJ Klolubak Singitsi, Pioria Ke Kosibania coach, ma Francis Kel assistant coach Arnal Bas Ardila Rurt. Celebor Basketball 3-on-3, Anya Salomon Urbalau, Cherry Edla Irarabia, Wallace Warswick, then Sir Kip Gabriel, Jubilee, Giru Quartia Team Manager, Omsaul Book, Iklong Poligarba coach. Selbora Beach Volleyball ng anya Andrea B. Naivana, Kristen Sayagochi Sugiyama, Texton Rititong Taro, Greg Masoy Chibeleras, Kenny Reclay team manager, Sagi Baka Naivana niya head coach, Lili Giras Amongaradra niya assistant coach. Table tennis al Bimbo, niya Jeremy Ora al Watanabe niya athlete director coach, Mek Sibong Watanabe, Dangale Hazel Lucas, Dichud Malmalt Tamtreng, Elias Ginarois Agun, Aba Giruyos, Vilon Andres Mariang, Meilin Ramaldil Chin. Almor c'est le judo, c'est le Kleibedakla. Aya Charisma Falik Agun, Alonso Alejo Malone Kintogi Sumor, Ismail Ginailil Agun nga coach, Marlene Falik Agun assistant coach. Seromius Kanu Mbaa, Aya Eleanor Aleti Timber, Chiritogi Chiritoya Save True Taima, Alilaike Sugiyama, Miel Valmelei Segera Holm, Feni Ediroy Logolani Sekli, Mauroy Ordogo Sali, Nilai Gertang Redin, Evelyn Iglau Ito, Mapige Otob, Adrite assistant coach, Mariah Baoy Okada, Diramayang Mayang Niraingas, Lahaina Mamis, Tabasul Justice Siraidamsang, Robert Isabel Targong, Chavit Francis Giep, Porsche Krebs, Anthony Ramur Petit, Scarlett Yurungul, Arbi Yamato Toy, Daniel Pedro, Tino Faatu Alanya head coach. La sel borsel lomingay, swimming niya Yuri Jose, Kalya Irasyu Miguel, Momilani Isik Poloy, Taira Bali Talay Gisikawa, Nireng Lisaru Lugda, Azumi Haru Haruofain Nestor, Masion Urbalau de News Wallace, John Jose, Travis Dui Sakurai, Chimi Idip Jonas Jr. niya coach, Pascuana Tagasi Flowers niya assistant coach.
Almorzelo mieder deel, gele Stevik Patrice ngai adrite coach Sairusa Sali di Bold, adrit. Leni Malay Mary Patrice. Magagidre Cairo Mahura Malay Ramirez, Malik Fernando Aguino, Benedict Quintaro, Acer Jovan Pedro, Junior Joey Sumor, Linsili Marino, Maclaire Kintoki, Kaira Amaria Nestor, Chesley Laisang Baye, Jamaira Richard, Maroxen May Bajo Caneto, and coach. Gagi del 94 Alberdile, Laborai Ductrigel Adritz, represent Abdul Belal Montegil 17 Pacific Games Monia Solomon Islands November 19 December 2 era. Yang malungil makata-congratulate tiro kuil. Kata matengil wasing maring ito ko at practice in mura away kalkol misel ta atsibra ako lang umralo siyang club gul recognize kita rat ro kuil. Kahale ko gera mang tirato mo gera albora Solomon Island. Ngaria already designated ng kilungin. Ako simbalang to kan adal wase. Ada bola wa Solomon Island ng gere del malmo korki krail der kita ma the caring mangara ng klo ngaria malaria ngarang klira. May say so adalit sa atim pala mokera lumodang ina sesino Solomon Island National University. Okay. Say kita ngaringia adalit ngaringia siasingara betel blal sendel me bang pets el clol betel tu adara alsel yatiram law ay sa set provider sembugi ma gagi dele wugada agora wugada sel de mosquito net ma gagi dele etar ma seats ma yul ma another seat and more blanket Cross country. yeah yang ngaringi sel sinu selgim ngaringi sinul et patami campus dik medra yer rogul facilities. Oh, mga yes, misal di walk misal di maral moragal gal track and field ma swimming pool dik med ma igagi dele sel main dining hall sel klol lomuringar athletes dik med di like 10 minutes walk di dora sel langaringar athletes provide a breakfast every day. Di lunch madinera ngar segi del di cafeteria dik med di segi del university dik med agel maklol facilities. So agimal mereng asule la ministera health mar adal le tirgegi da amlamo med al talbuil igal practice athletes at magi adadu al gira la amalaya igagi del malaria pills leng mal dia kalswa dal mong gore email nga malaria ma por serak munta mong mal important ang mal cloud to telela dia kal dil tigal toktang lo banged emot mo kratim Palau ma direct lo banged del make sure give all other do rabekal sils le tim Palau se lora leng nga meeting ang rabekal kabasing is 9 o'clock gukti smada yel gukti lub sel sils kada dul gira la gel koram norngil matar abasulati mangaral sa edel gutmok le gukmatmok gira la at sel guk next day so arangal gar toktang agel malaria pills lola arangal ga blal adadu tim toktang ma agal team meeting sing nganya briefing gira la health athletes ma hospital direct Solomon Islands a requirement ringil mong agirel aptay girel agir rogol vaccination. Oh ay singa nang klel to ko shabal mala vaccine. Yo borgi da girel kotal ngarba. So way nga ka mong kadam lapas ay gal years tetanus shot magim lo malaya gay. So malungil lang sa edal ko kome sa gel record ki update ay gel. Ya gel health ki de men nga sulela Ministry of Health and way by gel rogul moratim Palau. Gel malaria pills agiblom ngay magyul mo alal silsel malay. Ningirel 2 days raw era o mora le kamalay. Malara bekal sils o ngarsay. Gore malay sel ome kamalal 28 days after ome. So mla omu la say gel lurior
mar tokta mar tigel guk makasara kril ngal ko volunteer parents tir ita tadi mo da urtil sa sumar nga ko allergy reaction ra ad tamre adalo ice but so far agim na start lang idir ka ice mel wase ngaringia ko allergy reaction ya so kuma angal ka ko tiga adrak ko mang ada tendency gidan matamal insured yes so agim la ngwa insurance ra teams or insured ya medical team ra yagi dele organizing committee is ready and prepared nga medical team nga village mga ra rogol area ra games and they'll provide the support and more medical team lo mangidan marayan yeah preparation amal amna mo ready yeah kamo as internal bulo mo participate til rogil olympic before in dimle all 22 ela na mo 24 in Australia ma New Zealand yeah so ngiga rogol bulo tay heyol demokra arwan Niue ma Tuvalu ma ngara bitken en merbela adang ma Kiribati ma to aseti del game ngara 5,000 al athletes among total bolo ise but mal clo yeah so Australia government support na sendra security additional security in more games so tamle announce ngira kasus during our team Palau meeting leadership ma after the meeting ra Cook Island tulo ay sa Pacific Games sa Australia mal help ra direct support ringim Sabihin other belaw la radio TV ngarang clear media updated tiyan ilang nga igal broadcasting rights ra you can see whether connected belaw yes so we're working with them how do we connect either on online and sa edal go online magi olo 3 salgi bo madinga gigidal mutulo ko makailom sode lagi o aisel mendi already nga baby ra broadcasting television ra I think Fiji ma Australia ma New Zealand dal ngaringi am no start al broadcast but ngaringi direct al Facebook social ngarang klan YouTube so we'll let media know ra get access to other belaw also interested in sports and link mora YouTube to magara ditir connected I say ya ka hotel dir ka somel mo ya frangal gerelti al rogil toy por aí do cam leada klogol mo kamri ma imam ader da ble oldi o yaktur belaw kegre shomo teme gomra maigrogi ma 69 me او ان عملنا نكسه مايغروغي عملنا تينا لي مقدم لون مورياتي اللي دوك مو بدينا سيغال دوك competition level gidra ba bolo da belang wangarang is compared to bebi rablu melmutra tamna bod member IOC since 1999 por aí doen abelao mar adrit tiramna exposed to more a high level of competition ma with that high level of competition ngobangel omot maklil ngal adrit omot makla badengel ma ud swel ma undoringi bolmutra donguringi magalel mai malen everything bolmutra facility ringi ma coaching ringi mang tara tol mo giedel lo besringile kilo makka adrit la sel da dura susro se competition adia gabil ngarbelo ma dar ngadrongole gara kreberao ma motor arbutokla kad mo dagelo se ngaranga sel de mego guk berudo Baklai game lo son se gele mo kile mo se mo baral me mon girel الوابك التقول بلارا إلى الميل بلو ما قبل من تابولو إيمارين ومن جيل مقلوع عجيش الميرا رجل كيف تبغى بدينا سيقال تقول له روح يقام مقلوع تترين غير بالجور كتير ماشي دي قاعد تقول هذا المقصيب مو بسيل ذيك التل للجور لين قال عب وبدأ يقول بتقول دو دقيقة ما دمدورني هذا جيلا يجي تبدو ياكل ماشي تقول أمول وبناس بدر مقلول هذا مول تانر ليدرا ومو بريق المغلب ده موابات تقال ميسول ديرو اللي رابلين أجي تيجي الروجي لو مكليش تأسوبل تواصل قابنترا former president Chanson Toribio said interviewing the baseball book واسيا جلنان إنينا encompasses را روجي كلار frustration سرقاو
spiritual winning, losing, Ngirogi. anxiety, ngirogi. Compact into that 9 inning of baseball. Aktire ke mlelo ngate ala kasuse malombre ngasule la tiamil ngutin gidra ila almi. Ngutin altam ra ngesel mora ar adrit sergib ma egal facility sergib. Adire ke adam mar adil ma sacrifices ar adrit sergib. Imbral gedel malmol manin ibol blu Agora eu le lagen jagal makat bok wa dil ngal yangal sang sel. Nice. So kita gere bulu mo saul soso sergid. Agi the close area gidra wat taiwa. Ala tigel gidra archery ora no sul to qualify para Pacific Games. Next year tra Paris. That's how close they are to the Olympic Games. Oi mo direct balwada gere bulu gere ti ala garuri. Belam ta digla moriar gidra akta sport chamna ti gaureli le mnamo. Wangale gendir ngulbai wa uyubi kala gela na Come si ma Stephanie Marwata ang tigil mlestar sel time elata ma ngora artial ngara. And you know through sports right do no mo school. Ngeblek interview ng dilo na kalwaise. So namo tertora sa tele Olympic movement ma Olympism it's about umgrow gal adal mo successful citizen mo contributor mera society yin egel value la sport ma jua value la adro sa guerrero bro gide o la gide lo le gide track club say yeah so we're proud of that even though tediri ko makasama na more than interior ding alabol club investment met mo guerrero Dik akti kora di mutul soal rigan formal tial tidigel el pasara micro game automatic el mortial game waise Asum medal. Tegen nila medal. Itigel ma medal tial game ta automatic mora Paris. Is that No. yeah len ngalia gel guk lawaya swimming agel qualify the sports el mora a Paris. Yeah. So kung medal ergi kom tial Pacific game. Okay, for example, waya correct me if I'm wrong. Waya athletics sama swimming. Ngani gel qualification sa til gilil melara pe karra improve til melara mo sois bersegil. Lesin abor sengel la qualified mon morse. We game so close ra kita kel ga edor mai. Sigosa. Game 2 seconds, 1 second qualify. Ra umungi gai. Ke brar bagurul tul mungi gai ora itu. Makana gela bormen amlora sina. Yeah. Ngani gigir steps. Oh, Angel Radmena for the first time in like qualified for semi-final. Exactly. Yeah. Belum murti margot terbukulut Arab lula. Yes. Aku am lebring apling rogula da gil madagel wase. Tiadi adil tiagi da ulah bungalil. Tiadi ulah ringi al sisi apa dengan memul tirak latoi. Atlet ina fe gemol mol mol tap of the world. Madre que the very mardaria la klole ora idu de gam hambre na suri it's not easy. Moise. Investment tra ngal gel baru takang lo sutira ngal gedra. Aku pol brega klang artira klego y de que transfer dixel mera klang artira. Ya aku mesel sel الأولى athletes mal gora will wal area school وميورا تاكلو بيا مولي مارون بيا مو مغلام لاي كذا gora ده بغير البيجي كما ده رجيت دي سيرون كلو هذا مو سيجي مام مكلوب الجول بيجي there's times to do schedule اكلان هذا جيل code of conduct ما gora دي كي كده gora بيسوق لو كده دي غاري اسومي الموت الgora اسور هذا بيناو ديريكت تيارو جيل توي Mati momolera adritz tegal mutring ti al bol gargik mla al bol se y no bol sebilo usol mo set kurba bol sebarir la al masaf el return of December turn yeah ay gage dele actio ay selvase será el boda start el book sab Palau games mosab el book ngita aplarti al NCD grant al mayor other hospital on masirgid el lomesra profile our athletes el participate ra program o malay el information el gere del malay el gere la heldra ad so mulmu ursera two Palau games before gadana mo start el mara adera el waset tela ra clean ngal gasoisa al sela program
telara kira ko to kloma ko to gegrey telal sa alma telara dil tigatorio tangal gra school engan nga gel gora gel do gel wase sel participated tial program ko mo ngilo mungur ko mo ngil miway ngora mo ngila ngum lege help promise ra asel ngia tabasul mo ngila kalemel mo ngang mo so ay ol nga seorgi del validate el wase sport asabel lol nga seora ngal gra sa klangaringi so so kal yo ay sa se el team Palau yagi mira radio sisi will get el mora profiler tirgagi de rogui so a 65% tertir a urior ngayon really so that means el was saying they're really committed el mora program ling de galbiota the trainer a tuta o club say ma giremal mo ngilas yeah ebo dorio lungil aurelet at the same time a performance agi damral mo ngil because you're competing yeah 20% tertir 20% I mean about 29% of students ang alga school is el 5 de aurelir or to the omagit e direct el godome sa salary range tilling sel oral at suguma a ungila medium or a higher salary range we know nga aklong ang aurelir example Evelyn Otto get chief researcher Palau International Career Center and she's taking the commitment to ma-realela not just her tiarogil tim Palau abatokar tira responsibility tin makadamal mereng asulir ma aradal low spare tira urior to give them and allow that time el tira sabir el mo ol nga seora blur bela representative bela tegi del program so naringi awan ra tirgal adra klogol wasing asabel loral mong if we're going to participate continue participate in investor sports it's something to do with service of the nation hindi ka military git hindi asabel find a way give contribution commitment or return back al more tirgal ngal tira mega commitment for the nation so say direct lang man na mo ring ra other direct take off from work an administrative leave direct ring ra private sector to allow that so we're really working on gigora real bangera athletes mar other sports mar leaders wase marang ako ra sab edal gut maklil benefit al mora ngal gra school sa el continue ra program e gore career tialurele al saklang aringi direct ngaringi o mga maklel malat kara sel contribution ngil mora ngia mom tera blur bela ay gay gida na mo degal dido wasi o kadu mo usokol mo dibo the practice do oral no it's becoming a lifetime ar wasi ni adi migegre di remurto gida sidnim la mo 18 argile lang akadom das ra school la sa wasing maskul gere ese el continue nga sports program so ending malungil le kadome sering al sa lifetime rigid so it's something that we can work together a witness ra yes. Stephanie ay ngal gra Palau high school lagi del ma mareder rigid ra to ora mangara yeah and she's so disciplined so better proud yeah so ang gagi del en so kal ay salwase al sir tirgagi del ngal gangaringa for the Olympic Games ngaringa batokal scholarship direct apply morangal so Sydney I want a scholarship holder girel continue to train ya compete to qualify ngima Ignacio gel bigrarurt direct marage ma Ignacio Blaluk tige two scholarship holders sa Olympic al 2024 mangagi dele Stevic Patrice mutal other omngidel try qualify runs in the family that's a good one mangele Yuri Jose nge ngal ko ngal garadil ang scholarship nding gengil na scholarship ay osir omngigay engwa scholarship ra gagi de Sofia University mangara Sofia University Shabal momit ra mamara Pacific Games ngiril Pacific Games for girel omngiga ranking so kumara Pacific Games el mutul more another qualifying al Moranix al Games mangagi de Wilaw ra targo ngardil nge scholarship ra wrestling mangagi de Christian
Nicholas ko direct scholarship ra wrestling okay siya tige nga ra gel nga ringi yago prepare mo ra Micronesian Games prepare mo ra nga qualifications ra December wrestling madirect kal March lagi start prepare ako kay qualifications mo ra Paris Olympic Games gira athletes hindi Olympic Games al sugo maka Olympic Games ang nga 207 al balur al participate sa Olympic Games al sugo maka qualify mo ra Olympic Games eng mo mari mo gira di qualify gira di nga sige come la reach atap so you have to stay there so it takes a whole why wrestling mla qualify mela qualifying na wrestling agirin mo Africa tadi maral lolangas yeah so once you qualify na mo dia invite ra you are marically gira mo qualify yeah but you have the sel niya ringalel sel keeping that nga first spotter sel maintain siya man bring to yes getting to the top is easier than staying on top I say so seguida di so I say congratulate tigal athletes game marara klubuk I get check in 5 to 7 o'clock or 7:30 and close and dia ka le Solomon Airlines adi 1 hour ngara velaw tedi mera 8 tegi mera 9 ya game arrival saying set 2 hours ahead game arrival saying 4 am ututaw so makaruming mas assist ngai say bayungin masel to de ko ra misa nga ablo yeah ito may nga solid other all being mga parents mga other mga sponsors support ra team Palau Mati MC ra ilal after. Ang kasul waseng club mal club kul ada bela mo understanding. Sim statrak kul maral ka makuk mustatal oenda. Mang nga ko maral was sel momental muasras kogi. Yang mo la frank yang matarak la uniform ra ka mo ada bela mo. Ngari mo klolal mo si segid time mo dia athlete mo ambassador. Everything you do on tergit. Ali we ma da am umbre lembang. A prouder tirgal mal 96 ra belaw mo bilom tergit. Ri tergit ra mo kadamo check information leng ngari understanding nga ma club ra nga Baklai was mos migal do ulen si editing ar belaw e mo meseringi. Ni club gold witness ra nga get mo truth tiaro gi process. Kuman sulang congratulations on merati pala congratulations on merkomitero. Sudah boray. Happy Thanksgiving. Mamo di bus ra Thanksgiving. Hindi ko nang malgusto ko tatagin. Saya ako ra to ko bet program retial. Tingin na Olympic na belaw mara klugo. Makunit tigid ro ko imdol bade bulgirir. And wish them the best. Saya to ko bet program na Kausischakl ko man sula me go ma aklugo. Ego klugo ni si regular program ma. Man sula tero.